yn dechrau un, o chdi'n canolbwyntio, sbio fewn ar lle oedd yn brifo. Y poen. Gynnach chdi ffordd o gael gwarad yno fo? Mae'n ffyrdd, lot o ffyrdd gwahanol i cymryd y poen, i gael gweld y poen, a trio sylweddoli o le mae poen yn dod. Poen corfforol, poen meddwl. Mae'n pethau corfforol dyn ni'n neud, ar enghraifft, dyn ni'n arbenigwr yn Nan Siawlin, a felly dyn ni wastad yma bob dydd am blynyddoedd. Fel ar ôl efnyd o efo'r safle, nadlu a bob dim, ti'n medru dim jyst wneud pethau galed, ond ymuno y ddau peth fel meddwl a corff. A felly, ar enghraifft, os ydych chi'n teimlo, dwi'n sgafn, ond os dwi'n switcho egni o fewn, mae'n mod yn galed yn syth. So, os dwi'n crib... Yes! Ta chdi definite yn cyrraedd ffeit o'r gwyd.